zol ai di pasal tha ming liana bung som ni pani na ziak tu si van lal rema an siam le an ral thuam te chu man mai thei turin an lek chuaka thom lo chuan na lui te kam zol chu hual fu nge tumin an tol nai ta riu mai le ming liana chuan a silai chu ama nai ber tu thang lu nga chu pe in lunga atol don hau lo vanio amu ero iseng thon turaninu ti nanui saka athal ngul zok chu lek chuakin keite ang maya thom nei lovin malam chu apan zui le ngal zata luite kama thu chol mek leisen sukte ho po anwal upa thachema chuan tur thovin kala hune ni po talek lek ton ikhi trieu lui kan vat lo zongin ropui khuwa ta khan minron zui ngai don ania atia kalle mai tuman din chu sap lai chuan mingliana chuan inzom zatin thalvoi thum atha sukte valu pa thachemale anaute pani chuan an shok ron vertlang tu thalfang chu domin anvir muaya luite tui bo per chuai nan tluta engthil nge lo thleng ti ngai vena anvir buai la in kil rang atangin silai fungruk chu aron puak ta thuaya an hual nai boka tu mai ngen muan seng thon lo sukteral ho laule mangang tlan taran tum chu muntlang tlangwal ta chuan nam pui lenin an han bole ta muntlang mikol teral bo thom le sukteral ho natuar thom chuan chulai mun chu alua khat zota valu pa chongan thapuya thove don me chuan sukte tlangwal te chu tu ma tlan chuak man om lovin an tlu zo ta veka thisen nen in chi apia nuaya an tlu ka wangin enan nuam lo kher mai muntlang lama chuan tu ma hliam tuar an om lova khuala le rota chempo thisenin abual ne ngang mai anral tha te chu an han siana valu pa chonga chuan ngai tuana asenga ni ti hriat takamit ko chuarna nang chung hian ko chung ron dailut kha mi som thum ni in ka thasia an tlem taria waka hriat chule mi panga emo chunung damin an chuak tia chiang reng mai tu ma tlan chuang man an om silo khoyang emon ni don chule atia mingliana chuan lo chang thuin ni an kim tlat lo an valu pa khan an ma akal turin mitir ane ani nge ya titeu hei chaklam tlang dunga hian sakong tum ni om taka oma hei lo hi chukong dangan zo lawang i hanin sangmar le ilangin ichimi bar lo te angu khothimin minnang leka me cherero puatran ngal kan nga ya atia mingliana rot na anga kala anral tha bang te le ngal chu tha an titlanga an invai lum lak lo to chutiang rot na chu zom an har sat lo tlang kher mai me cherten han pu le soka kalle mai an tum lai chuan mun tlang tlangwal chu ma chuan kan ral tha te lu hi kan la don lo fem ni hetia han kalsan ngot chu ka ui deuh mange kan nuron zui tu ten an ron la om tho sia sukteral lu khaima akhat venen ati bofa mashuai tura tho chuak mingliana chu aron in herle vuta kanchin tura riat silova tuna chun ralu akchunga malam han panzel theipo kan nilove alo reyanga anrim kan tur lovang amai ro chu ti hian ti tengu anha mai kha pani emozel han chubal ula kasami ma hian kung khomin kalo akange nakina tangkai na la ne atia valu pa chongale than rangan an pompui thu an ron soita ka chuan chaltuaya hovin phur takin an chachuaka anral thate ha mai chu an chubal ngawa mingliana samim ipte a chuan an khung khom ta nia tlak to wangin ngo chunga chuan athim de urwai to muang chang to lovin chulam huna tang chuan an chachuaka than ranga chuan ma ruaya chalale mingliana te chu anu nunga kalin nu chu fel taken an thup ta zela valu pa chonga ten malaman panzel lai hian panglian pasal tha za chu male mar mun pasal tha ka bluaya ho na nuaya tlangwal som nga thalam hian an nu chon ron zui ve zela
ropui pasal tha chinga le sertlang pasal tha thang le te eroin khomun lualumin tlangwal engemaw zat nen nunau te thlamuanin inring rutakin kulbang shula le lalmual lamate anin zar phara ropui mi puite po ral kutuara famta roliana teina fuan khomin lusun chung te kho har nem turle thamuan turin anti theitok thewan ti ni roliana tlungna tang chuan panglian pasal tha zachu ma chuan ma ruain muntlang mi kol teliam na hnu chu anron chui zela khothimin aron nan po in meicheran chia sukteral ho chu an phak na muna an lu la ngal turin an ma ruai tu pasal tha pani te chu an in ro sadur renga nudala kal ropui valu pa muaka eroin an ma chun muntlang pasal tha te kha an liam to ti a hriata wangin lamtang an in ral pal mai te po a hlau dewa afim khurin enge mothuta malama ko chuak mai thei turin a in ring rupan phan rengani khochung lama chunmuan ara khuang toang ti tura ma hruai tu pasal tha zachu ma chuan luite pakhat kama sukteral ho lotlu kokal nu mai chu pal chuak ta chulai hmuna chuan in nga khomin an ruang pal chua ho chu an han chian tlang ta an sukteral mek tenge kha an ni tian hriatin makan ti tlang kher mai nu han chui zui le tur po om lovin chulaya chuan nu chu atop chiang na samai boxi chuta chapa ipte pui pakhata tang chuan ropui tlangwal roliana lu ngai mai chu valu pa muaka chuan akhai chuak tale ngala thil thendan an chui don thiam mai lawa wangin malam pan zel theipon ni lofa chulai hmuna chuan vaibel telaka in an thu chol tangot hloma vaibel pak kutual tual chungin mar mun pasal tha kap lue chu tho chuak tuya thil thendan hi amak viu maya muntlang kho kha kan ma an kal ni khan in soya amai ro chu an lo kir le lam kan tok lova helai hmuna lan om silo malaman pan zel ti donila helai hmuna tang hi chuan nu chuak han bi fu tu rom silo tin ral ho ruang hi han en maula an lu lak sak tu man om lova chu wangin he thil hi muntlang lam ti khani theina lang lovani panglian pasal tha chu manen hian ngai dan kan neya chu hei he ni beng sika ngai tu na han senin sukte ho hian thuin ba fu lo na lian tak nein helai hmuna hian an mani anin ro ta chiam mai ti hi kan mu da na nia adik ngai porin omani ati mam vei thupa chuta panglian pasal tha za chu ma chu lo ding chuak vele in nia rin hlal tura om lo ve pasal tha ka blue soyang kha thil thlen dana ni ti a chiang reng mai kan mun tlang kho pasal tha ming thang ta chin zong keini tan han hriat phak rual ani lo ve nu dam fu lovin ram palai lenga anin palbo ta chiam po ani theya malam pan zel ngam lovin khoya emo an thep mai po ni thei eng po ni se hei kan kut zala tlu ni lo ma se kan mel malian berle kan ralu mek ten nia chu wangin an lu hi kan la anga ropuilal muala kan sang lam ngai tur la ni kan tha an ni le ni lo lam thuk boya ngai lova soi chu kher la tul hek lo heta tang hi chuan malam kan pan zel tori lovanga ralu khai chungin kan kirle to mai don ni anu zela chet kan lak zui le dan tur su lalte hovin kan rel leang chu khaile in champui phorula kan ti tur su itiang ule ralu ai thei tura in ngai lo te po khan sang lam nia thi chon ton thei turin sat ve hrim ro atia an ma hruai pasal tha te berin chutia an ti ta ka chuan tu mai nial na oka an chualova sang lam ni ami ten ral that thei pasal tha ani so tia ngai sang taka an thli ron hun tur mitthla amura rau chungin an chempuyan phora ralu chu an tan tak ngau mai ani chulai hmuna chuan rei thu khomuang to lovin ropui kholam pan chuan an kirle ta du a ralu somni chuang khai chunga kholam pan an ni poka trau me cherchi ang maya an in zui thlui lai chuan ropui wal upa muaka ti lo chu
an phurin an phei khaya jang em theva bo hlan chama akha tokin silai azen hlangan so chu an ka puak le du thina valupa mua ka ero pur takin azuang lim ve thei tlat lo an ma khan muntlang wal te kha an wal upa hovin an thok chuang ngai tia ria an mel mutura om tami lo mai chu makti nai na khata an chin tur om ang te ngai tu in an nung bera chuan kalin apen chat chata bo hla han chamle silai han lon vel po chu azamang tlat lovani khoya tak chuan an om don chu ni mo kan huzuya khan an kalveze turani sia engpo ni se an valupa chonga baka minglian ale than ranga ten telavangin reita kanin palbo kher lovanga kola lo en le tika chuan dam takin an lo ho vele mayang chu ti in ama riat tok lek chuan aphun sap sapa tlang mi kol te chu arin tok mawangin khoi hmuna pom se ngai tu oman ni aring lovani ropui kot chu an thlen lai chuan khuan masa khuangin veng sang sang ar pachiar khuan te chuan an thlaza pharin an rol moi ber an chua an kho chan tu mi sang wal rual te chu ral lu khai chungin an lo ho ni ti riat pui ve ni om takin zandang zong ain an pau ware moti turani chuta le kot chua moi tu tlangwal rual hel hola an kan sek lai chuan panglian pasal tha za chu ma chu atho chuaka lungdo sang lai chu panin silai chu lek ko heti hian bo hla lungti jing ruai thei chu a han chama thang hleye supaliane rong luai mai la kan khuan kan muale rei ku ngan omlo mangzu nan du ye silaya met puak zui dura sumi zom zat chuan marmun pasal tha kap lu chuan a bol ha thul khung chamin silaya lon zui le tlangwal te po an sa hok zota an bol ha riat ang chu chamin tlang an tlir ula an ralu hon te chu sang lam ngei an tuma wangin chulaya chuan thom ana thei ang bera chua kol en tran tira kho chung dailu an tumani ral kutuara thita roliana chung te tlai var puin khomun ngak nula le tlangwal te chu an lameng thupa kulbang shula ral veng tu pasal tha chinga le tlangwal dang te po chu chin khat te ma an la chinglo poi khoi mang sukte ral ho u maliam ta pasal tha le tlangwal te chuan eng tak watong ang mo eng tika ngen lo kirang ko kim takin ral lukhain an lo kir le theyang em tia mutmu po tua mu mal lova an ngai chan ru thup laya chutia kot chua bo hla cham thom le silailon ulri an riat chuan laltele mi puita chu an thorual suo hiani bera kot chua lama mei eng chu thlirin ringan fana monga hol ang mainan zasek loma veng tinanula te chu intiam rualin arkaziak le tui rualte buat sain an man lela mi palampo pasal tha chinga le pasal tha thang leya hovin zolbuk lama anin trup khoma zolbuk tuala chuan vung takin meipui mun thum laya an chepa silai an soa bo hlan chama kot chuala mami te chon chuan thoman chu ve tranta kholi tang rual lalte point phur surin ropuilal ina azuan khona phun thidon fung te chu anin fo chok seka kot chuala ma thom lo chuak an riat kha an hne na ma ruai bol ha chamri ni ngai tura an ngaya wangin an phur tak zetani lalbang lai zupchal ki asilai in khangzar mai chula thlain an so mola kha tokin le katlang sang lama chuan anin chua choka bol ha chamin ropuilal silai chu an met puak le thina chuti lai chuan rolian anu phir thangi chuan azana afapa an phum na dai thanglam chu thlirin chuak em a trapin tra hla a cham zui roya rolian thoro le mi sang rual ten kan dai lung ron moin ral hla nen chengrang an sai siave an walam dona sin I thlung lu tan tu ral hang lu I chon dol kalodon tirang chekanau thoro mo
Kola eng tak nghiang done ti in achiu vonga. Chua tra hla cham ri kher chuan mittu ya vako chuak tam si em. Ni pasal tha le tlangwal te chura lu khai nan lo khir ngai taka. Pasal tha te ro puina ni atan ral lu mual lam hun an mang ngai don ti po achiang to. Roliana ero piel leit nuaya azal to. Rau tha po in ri tlang her liamin oi lo par thliakin aton ngai to om sia. Hetia kot su ami sang rual tele an mani lo ngak tu. Mi puite in sona kol lo eng tur ngak lel taka an thlir lai hian. Muntlang val upa chongale anaw te chu mual rai nuam taka phul muna an sola. Vai bel zuin malampan zel le zel lo chungchang an rela. An soi ho nak nuwa. An ral te chu an phadon lo niya an riat thewa wangin. Ropui kholama kir le to mai chu tha an titlang ni inalanga. Chuan khat cho an ngai toa. Cha fun tak ngil po an lo tho chua pui lo awangin an ril po atram tlang deuh toa. Amai ro chu tiang hun aril tram thu soi chuak bik ni chu an du lo thewa wangin an ngoi tlang thei hle thungani. Thutluk na siam tura an ngai chan thapa wangin wal upa chonga poin a o thian khura. Van lama arsi te chiai mai thlir wang nuwa khaile. Kan ral tenen hian kan chet chu hun kar amma hlei dewa. Chu wangin kan in phadon lo ni inalang. Tuna chun kholam panin kan kir vele to mai aning chu. In mai cherte khan chial thale de ula. Karal hathama wangin konglaka kan in puabel te po angai ome. Hei chen hi kan in toa. Kan thei top zong kan chu to atia. Chutia valu pa perin rowan ei ta ka chuan an mei cher ekte an hol tha. Mingliana chuan ma ruain ropui kholam pan chuan an kir vele ta ani. Sukte valu pa thache male a hote mi som ni chuang an tha na mun. Luiten thlen chuan an ral tha te chuan lu an lo nei to hau lofa. Valu pa chonga chuan khisuk suk chung hian kan nunga min ron zui tu pasal thale tlangwal te chuan kan kumu ma paran chuang don aningat mai. Khochung kan dailu meu chuan ralu mualam thom kan hrenge yang atia. Midangan ngoi thap lain saltua ya chuan. Minglian awang vekalom. An lula kharem titlat lofa. Enge soi thei kan nei chuanang. Athat lo tu zok ten ro pui takala man thai lain. Keni eng kim ching fel tu te zokero lalmual sir kil khata. Ar hati trim tok velin ral ha kan lo lam hual ve mai ning chu. Ati luka. Midangan nui hak lain minglian ero angoi ngala. Pipe pupe po ati lofa. Than ranga chuan. Chulai muna ruang kluphung mai chu chutia kalsan ngut mai chu dikin ashe thei lofa. Koi nge. Na thel te hian han hai vurin chol te tal hian kahan khu teang. Ral mani se lu sei te ti amoi love. Ti in ache zui ngala. Tlangwal dang te poin lo pui ve thuain. Na thelan hai vur baka an chemle fei te chuan an thei angin lei chu an chau phuta. Chung te chuan an chil ta boka. Chulai mun an chua san chuan khowar po a hlata lofa. Van borua ka po khowar lam arsi chu kha takin ande peu chawa. So lovan han kal le trau nu chuan fere san hun ma davin ropui khokot chua chu an chuang chuak veta. Lungdo zola thok an han lak lek lai chuan lalmual lamadar khuang darbule tumphit tumri te chu an hretheya. An tumrik danin mu mal anei lo awangin ralu lam hun chu an la tran lo na. Chu tiang hun ro pui ber mang tur chuan an in tin tu amek ani tiero an chiang tlang vekani. Ha khat an thut dam nu chuan tu ngai sak ma hlo lovin kho chung an dai lut fe a. Mun danga peng dar lovin lalmual lama an in zui sela. Ro pui lalmuala chuan mi pui zong an lo kim vek toa. Lal le katlang sanga po kholi lal tele upa te chu en nom thlir turin an lo fuwang to mai. Eng kim mai pe fel ani ta ka wangin
Darbuhla tumin pasal thale tlangwal te chu an milu an dana thang te chu an han kal hual tanta a chuti lai tak chuan ro puilal chong hanga chuan lalin lampana mun tlangwal upale anaw te ron inzui chu amuta a ading chuak ava akut chulal muala mi puitela ma chuan pharin ngoilok ro lola tante su hele muntlang pasal thate tuna an lo thleng ve che ingai changlok teang ral u ma thok chuak theu in tran san zeng zung chu afel love ti in muntlang tlangwal ta chu akut bor cha tuk mai chuan alo hui vuta an chuti ta ka chuan chepcher tum tu tele kalrem ro pui tran tu ma che chuak mek pasal thale tlangwal zarual zat te chuan anthil ti tum chu chun zom lovin lalin kot kaya in thlashung mel takawal upa chongale anaw te ho ding khom chu an melron ta thupa chuta lalchong hanga chuan durdeu khui hian minglian te ho chu mel kuala muntlang pasal tha te chu ral u ma cha chuak ma sabera antang an ti chewa anu nung berain lo thleng leang loya pasal tha le tlangwal ming thang nga khuwa tia kan lo hriat chewa wangin in chunga porin na le beiseina kan hatlian hle a amai ro chu tun trum zong in che fu me ulo ni in alang riu mai kati in nunga mi te po ral lu khai nan lo kira hei in muang hian sang lam tumin kanin buat sai me kan hi nang ni ero acha chuang masa atang sin kudruakin in lo kira in ral mu zui hi kong in bo ta chiam mai ani te ringin kan lo tran san lek cheu ni eng po ni se in thlen in lama tuk chuan te han bar le zet ula in man hun kan lo nga kang cheu in thian te ral lu hon tal hi diriamin in lam hual ve ning chu than sanga sang theilova minglian alian theiri lovani ber mai hi atia pasal tha then khatle tlangwal then khat chuan an lo nui te ta chung mi te chu an ming than na ngai mo tu le engki ma khal tum tu te ngei kha an nia pasal tha te kiang alam thai ve tura an thlan chua minglian te thlen in nula rovile upasua ma fanu mel tha luani te po in val upa chongale anaw te din khom na lam chungun takin an ron thleka an lalina tong khum dana wang chuan an lo thanat pui dewa luani po in athin lung sunging tu me thai jam pui fapa chu thalel ti riat takin aron thlek ngoya he muntlang tlangwal hian zolai di min ta tamayam niang voi khat in muna atanga heti em ka ve hi makka enti in ka hre thiam theilovani tia thin lung rum ri chu fia takin a hre theya midang te nui so na ri le tiel na mel chu eng po ni se an puina dil tu ro puila lin chu ti khera a han tong khum chu valu pa chongale anaw te lai anahle maya valu pa chonga chuana he apet fana minglian adara chuan beng thakin kanaw nangin han sangte keizong in kachang buai pe vel love atulani chuan voin la hian kan kholama kan hong ro puilal kam chak dan khan mi vil na riu mai tlangwal te pon ha ve ne atia chuta minglian chulal le ka tlang sang lam panin apen phei chata in thazo fe main leika chuan azuang kaya ro puilal ma a tak chuan in ring tok tak le nge ngalin athinga chuta ring leng long le sangkhel khol hian lalpa keni kha acha chuang ma saber kan nia sukteral ho khachimi bar kan du awangin akal thui berle aha ber po kan ni nia ralu chu kan ron hon ve haulo mai amai ro chu in tan thil engemo kan ron hone ti in asakmim ipte chu phora sukteralan tha ho ha mai an khung khom chu abun ta veka chuta soizom le in thangte aralu anda tar ho so nangma nge in vachian la an ha mai ian chuak vek don nia ti chuan tu te nge sukteral ho that tu dik tak chu isha theya keni chuan an lu ni lovin an ha zo kan ron hon chen hi eng po ni selalpa atulna pianga puitur chewalo thok chuak chu kan ni na amai ro chu keni hian tangkai na tak kan nei ve don lo niala na wangin
Voin chun wang lai kai mange hian ikhua chua sanin kan hole zok nge. Atom nan thil pakhat chia ka soileang. Thil thlen dan tik tak fiam masalo le. Lelam thu ngai thlam masalovin an in trong khum mai ngai lo. Atia. Ain her ngata. Lei ka tlang sang atang chuan trum thla chakin. Hoile thau lovin valupa chonga telo nga na lampan chuan apen thau thava. Muntlang mi kolten ropui lalmual an chua san lai chuan. Lal chong hanga chuan mingliana thil bun chu makti taka thut silin. Akhoi nuapa. Laldang pathum te poin anron bi uluk ngang mai. Ralu khaya lo kir pasal thale tlangwal te khan. Muntang lammi te chansin kha an soi nomin. Ar chuka tuilo khopin an chua khania. Tuna la an ralu lam tum mek chu. Muntlang pasal thate tha jok ninge in alangsi. Ropuilal chungoi ngulina thau chuaka. Luthing mut chungin milu an dana thang te chuapana. Mipuin ngoi rengan thli ron thup lai chuan ahan chian velta. An ralu da tlar ho ha mai bal ko sau mai amu chuan aru duta. Panglian pasal tha za chu male. Marmun pasal tha kap luaya hoa milu an dana thang te hual tu te chu. Rum ul hian amel kuala. In vahan zapui om ngai hlom ve mole. Kan hun tlang kho ho chural hlavin an bibo zo ta niang chuti khati de dei intia. An ral tha salu in ron khai ho le kanisia. Mani tha po ni lo ralu han lam vel chu aza poin zaklovem ni. Voina eng ralu ma kan mual lam lovang. In ralu te kharang takin seng hoi ula. Tlak lam khama valum bo vek ro. Amu po ka mutui nai nek love. Muntlang pasal tha te kha ka ko ki ranga. An nin set kan lak le zel dan tur pon rel vekang. An ral rel na nuaya kun thailo tur le. An mani musakhi tu te chu in kolama in ho vek don nia. Helai mun atang hian trin dar vek ula. Un khom ngai na tur thil aomani chuan tlang au katir mayam. Atia. Lalin lampan chuan a pen tau soka. Mi puita chuan phun tamur mura. Ralu dana thang te hual tu te ero. Eng ma soi lovin an ding ngoi renga. An thil ti fu lo hai lana a omta ka vangin an zakle maya. Apul tumtu pasal tha za chu male pasal tha ka bluaya te po. An oboma cheta veke moti turin an trong chuak thei tat lovani. Sutia ro puilal berin thuto asoita ka wang chuan. Mi puita chu hril hai taka phun rusur sur chungin an trina. Panglian. Mar mun le ser tlang khotlang val te po. An pasal tha le val upa te hovin an in kul na lama ngoi rengin an let ta hlomani. Lalchong hangan titura ati angin val upa mua kale. Ropui tlang val then khat chuan ralu chu kho min tlak lam khama an lum ta veka. Ropui lal chuan athurual pui khothum lal ta chu kun khan takin lal ina ti tiala kai puya. Kachet dana wang khan kalakalung oilo le. Min thurual pui thailo tur in omani chuan. Voina hian in pasal tha le tlangwal te kho min chua san thea. Adik takin in pasal tha then khat le tlangwal te chet du dan le. Mun tlang pasal tha te chungchang an soi du dan kha makkati in kadem tak zetani. Atak takaral matong adinga beitu te chu minglian le. Athian te kha an lo ni rengsi. In mi te in kulna theu khan kalula. Nun phung le thu thatin reng baka. Om dan moi te soin in zil ro. Zanina hian minglian le than ranga baka. An valu pa kha lalin kai turin ka som dona. Sukte ne na in do na hmashwai chu kan ran to awangin. Ato thlenga min din pui tur le. Ral rel turin ka som don ni. Zanina lalina ral rel ho turin in melmu kalo be sayana. Ka mutalo chewani le min thurual pui thei talova ka ngayang. Tuna chunin mi te zil turin min trin san pat mai teu. Atia. Khothum lal te po chuan an pasal tha le tlangwal te chet dan diktok lo awangin thupa an choi cleara. Ati ran thuro lum. Thi le ruam khata. Dam le tlang khata. Tuma in phatsan oilo ti chu an din na alani reng thu te soin. Ril rukhing bai ang reng takin ropui lal in atang chuan an chuaka.
an mi te in kulna chimlam dai panin an kalta ni valupa chonga le anaw te po tu ma in thlen in lampan lovin mei thai nu zoni te ina chuan tuk chuan tur bolin an thu mam mama lal chong hanga tong thla dana wang khan ropui khuwa chuan samzel tumna le sukteral ho do tura pui tumna an nei to lova tuk chuan bar khama muang mara ho zai rel an tumani nu zoni te nu fa po in thren om naya bel pathum chu ho belin muntlang lam te ei turin zobel an hervel meka a melam chu eng po ni se chona na chu an chum am khopa nula nui du tak rovi po muntlang tlangwal ten an chai nui ar reng mai ani chutia me thai sum hun le kot kai vela an rik lai chuan ropui lal khon bol upa trong mang thiam zet mai thiangi pa le valupa mua ka te chu an ron lang hlol mai thiangi pa chuan khiwan van chungin rovita sum hun a chuan thut muna rema e khai hei kan muntlang pasal tha huai sen te chuan tuk chuan po in lo la bar lovanimo mua ka hei sukteral ho chimi tu mi huai sen te tuk chuan mea vok ka lo thonge nang valu patlom ngaya kanin lama kir le ta la in hnuaya vok zel pakhat kha khong thu in helama tlangwal then khat nen ron zon thlara u khai an tlai ta sa an mani hian an duang takin han song bol vel te se ati sau maya muntlang mi kol te lung oi lo thlem tura an lalina tirania midang te mar de dan thiam takle mi te thin lung hne thei tak mai alo ni chapne valu pa chongale anaw te hian ho mai tuma thutlung na an lo siam to chu thulin sukte kholam hoin an ral che man soile ta zo kani poin amakha lovang ropui valu pa po phur zetin konbol thiangi pa te in lampanin akira karlova ropui tlangwal pali tenen lo kirin voktal tok tak mai hi thisa in an ron zon no maya thiangi pa po in pha nuai takle in ngai tlom takin valu pa chongale anaw te chu ti ala kai puya sukte ho ne na in do na chu an tran tak thule ni tel lo chuan ne na an chan abe sei om lo thu te atong chuang che awanga an lal chong hanga ain chir thule zanlamalal in kaya sukte ho nor zui dan tura ral rel ho angai thu te chu soin muang charin kamatha dapa atong chual du hau lofa chutia tuk chuan me tur vokte hial in talsaka konbol thiangi pa in chel takte a chel ta ka chuan minglian ate ho ril rupo anem tranta an lai hrui zampui unaw te pui tura an theina zong sen in huama cha chuak kha an ni hrim boka ni tang san fe to hnuwa voksa mui tui tak nen rovite kot kaya tuk chuan an han bar me chuan kolam pana ho chungchang po chu an soi talova triau lui pui dai kaya suktelal zamanga lalna leisen kho kai chungchang te chu soin an ti hoi zong po an thak le theita ani zanlama po sukteral ho nor zui tan tu rangai dan nget tak nei sa in valu pa chonga minglian ale than ranga te chuan ropui lal in an kaya kholilal tele an pasal tha chuan vor te theu nen khun khan takin ral an rel ho le theita chutia muntlang mi kol te an thlem lung oi le theita chu ropui lal chong hanga po a hlim hlea alo soilok to ange in muntlang pasal tha te chu ral rel thu valte zama engkima thu top siam tu tur an ni thu asoi sek to mai ani muntlang lam mi te erru ran tu panglian pasal tha za chu male mar mun pasal tha kap lue te po ama angkhan an paulian ngam talafa an lalten an zilba ka sukteral an trum khan muntlang mi kol te chu minamai an nilo ti le minglian ale than ranga te ming than na po chu kual thu thang satli anilo ti an hretoa chuin ral nor na chuan hne na chan nge an du ani chuan muntlang pasal tha te thu anga kala an chon thlo pa huai takadin mai chu a thaber donin an hreve to ni
ropui lal chong hanga chuan chet an lak zui zel dan tura muntlang lam chuan eng ang ruam man na nge an nei ti soi turin valu pa chonga te chu a han kara valu pa chonga ero chuan midang te veng thong takin elalpa keni chuan chuti angin ral rel thu wal fing tak chak chua tur kan nei lo pasal thadang te thla fe ma chet lo lak ve hi kan thei tok le kan ngam to kan ia I pasal tha chinga le ser tlang pasal tha thang le ten oma pasal thadang te pon oma lo annin ral rel sela kenina top thlenga zuin kan thlop zok nge atia ropui lal chuan minglian ale than ranga te tal chuan ngai danan ne yang chuti in a han kar le a amai ro chu anni po chuan an valu pachan dan ang tho chuan an changa ngai dan nget tak nei sa akal ni ma se midang te ngai chang thiam tak le tlom ngai na nun puya vong tlat tu te an ni awangin an ngai dan soi chu karik pop pop chu tha an tilova eng thutluk na po nei se doi o chu atlan chiatero an tum hau lofani chuta ropui pasal tha chinga chu lo tong chuakin tun rum chu muntlang pasal tha te thu anga che chuak turin midang te hi chuan thutluk na kan lo siam vek to abikin minglian na le than ranga te khan infin na le huai sen na te in thonga yani atiang huna hi chuan fin na le huai sen na hi akal kop tlat turani ti kan chiang sia in thlung lovin han pau pui thuai mai teu atia sertlang pasal tha thang le apo chuan zupui tep chak chak pa hian nia ropui tlangwal rolian a that tu te kan chung changa mai po khan muntlang mikol te hi khalan har donin an bak so na har hle don ti alang reng to anni hi engkim rela ral bo na ruwa ma hruai tu dik tak ni tura theina sang tak nei tu te chun ni alo ti ve boka chutian kar ron tak lai awang le an ngai chan thap si awang chuan muntlang valu pa chonga po chuan chutian ti tak thlat si chuan kanau te pani hian an ngai dan te han soi chuak ro se anni pani kher hi chuan fin na le huai sen na konga ral zata man hen ngat mai sia ti in anau te pani chu kar pa in midang te riata a han soi moi zawa chu chuan valu pa fing tak le midang te soi moi thin mi ani zia anem nget chiang hle ome than ranga chuan a thian pa chu kheu zawin thiana nang han tong chuak te ka ngai dan le ngai dan chu athu mun reng to kha ati supa minglian a point azun nowa zu tuitling chang thatak fimeng kak mai chu atla khala chuta fia tak le chang khal hian ani le pe hel kual ni ne lovin onia ral kap tura fun pui er zo dim diam to kan ni thawa wangin tu te ma hi in buat sai le chuan vak kan ngai lova chu wangin khomun ngak tur ti lo mi pa pui tling ral bo tura muzuk feilek chuak thei do phot te chuan nak tu ka hian triau lui lam kan panang valu pa mu ka min sil danin heta tanga triau lui thleng turin zan ni hun kan mananga ya triau lui atanga sukte khuwa leisen thleng turin zan ni bok hun mananga ni om takani tina chol hleka asoi zom le thuaya kan hriat angin nimin maya thil thlenga wanga kan in tak chiam tum khan sukte tlangwal then khat chu kan nang man talovani kha an valu pa khami a ani bik lo awangin tlangwal panga emo chu an ma a kaltira sungmi ta chuan an lal hna engki man thlen don ti po kan hriat tlan sani chialam tura atir chuate ropui lalin alo chan dana hriat huna chuan leisen sukte lal thin rim chuan a pasal thale tlangwal te chu a khom ngal rum don ti po thil chu dik ol ber polania chutiani chuan rei nga khomuang lovin suktelal chuan ropui khuwa be turin a pasal thale ral do mi te chu aron tir ngai don ni triau lui kan thlen huna ral hovin luan ron dai kai na tur zona anol pui chuan om hun khuarin tran hun kan siamanga triau lui dai kai a sukte kholam pan tur mi palinga vel kan in tir bokang chung mi te chuan sukte lam chet ron lak dan tur le man ron son zel dan thli thlai chungin lui kuang lama fim khur takin an ron tol let zelanga
lui pui helam kamalo chang tu te tran mun siam na tol thlenga chin engkim an ron thlen nuwa ral ho in luyan ron dai kai felta mo tia kan lo kap don ani chu tiang chu heta tanga ruwa manna kan lo siam lok thei chin chuania ataka kan ton ma chuan engkim rel fel lok vek thei ani lo awangin thil kan lo chut sual ta dewani point in siam rem na hun aom nge ya apoi mo masa chu ral nora che chuak turte an in pei ma theinan naktu ka kan set chua tur thu arang lama tlangwal te hriat tir ani zanala tlai lova chutiang in hriat tir na hun po alatame atia angoi tawang wanga athu soingun takangai thatu ropuilal in moi tu ta chuan minglian ral rel dan chu thatok le inan sia khun khan taka chai ho ngalin trongan in chu deuh nak naka hriat fiale zual dua zona an nei te po chu minglian a chuan olsam taka achan thei zela wangin pasal thadang te po chuan an pompui ti lan tirnan an buk chil ngat hloma engki man threfi atlang ta mo tia ropuilal chuan ral kap thei mi pafa te ko khom turin tlang awa tir chuak ngala thun muan ar khuan nu loka lalmuala chuan mi pafa te chu an ron lor truama Kolian zolbuk bo belzon ang hutin lalin nai taka chuan an ron in nek luya ropuilal chuan alei ka tlang sa nga fuvung chungin sukteral do tura anral rel dan engkim chu ahan puang zui ngal zat boka khongala ya tanga sukteral do cha ka pungkhom an ni boka atu khuange huaya khoi mi huai tan nge ral thatam berang tia chungril lama in el rungal ran chungin tlangwal te thaja chu antal se to mai ani in dole in run thu in khuwa ahan al chua to hi chuan nunaw te hi an khongai thak thina anin nga na pasal thale tlangwal te chu ache che zo ka le atlom zo ka antrang ve hlau thei tian sheve renga chu tiang thil thalo tak chu alo thlenga ni chuan an din mun him lo tur zia le an chan siat dan tur zia te don kholin an pasal an fa an thian le an unaw te zinga tu nge awan tuaya tangin nun na cha nang ti te ngai tu in an tliak no mai thina in do na rong takhian taksa le nun na ba ka rilru le tharau lam thlengin asop chaw na thina ni lusei khonga pasal tha le huthang wal rualten triau lui puyan pan ni tur chu aron in her chuak ta kho chak lama niluron langpo dar no tlet ang set mai hiania khuwa thiang in wana chuan chum han in phan ei po omlo midang te ak ruala ak man lo hlavin mataka tuk chuan an bar theva me thai nu zoni te nu fa point an khual tlangwal te chu mataka tuk chuan bar puin fim khur turin an in cha jing khop mai tuk chuan bar kham masa piang chu in nga khom na tur muna an ruat ropuilal muala chuan an chuak khom sela tuma nga khotlai ngai lovin mi pafa zati rual zet mai le an mani thla tu nula le nau pang noi te chen chuan an ther huang maya a enga ma main bo ruak chu atang lok hian a riata ser tlang wal tum toi soyate lai chumi mu chen mu ve tumin andak fan vela mun tlang wal palian buan sak chalanen khera an din du na wang chuan sepuile ano te po an ang theilek lek mai an kimta mo tia kholilal te chuan ain chokin fuina thu chu an han soi tadiat diata chuti lai tak chuan upasua ma fanu thaluani le athian te pani chuan minglian te din na lam chu ron panin anzak ve hle ni na riata ropui khualkai nula mel tha chuan biang tai hlar chungin minglian a chu din chila na thiala thil fun bok enge mo hi lek chuakin minga hei kapa vai lo tui hi I thian te nen khan lo zu vero fim khur takin o kan kot chua phun bung zola ral lukhai chunga bo hla in ron cham le tika chuan ar ke ziak le thi ka lo ba nang che tlangwal huai sen ming thang ini ka hai lova khoi muna po omla min han theve rengang che ati sapa
huay sen na zong som kho ma chu tiang thu soi chu ania a thu soi shepa an om lo amel kual lai chuan a sen up apa minglian a po chuan a thin lung lu atu ngur sang I tuk zeta mel tha ropui nula chu nui let varin athil pek chu lak saka thapui kalom hle mai email thatak mai mutura lo kirle thuai hi kadu don ani I thu soi te kha kalo sherenga nang poina dam lo haula zalen na boruak thar hi pin zan hun nuam le thol zoka zan lai ar kuan thleng dorin kan lain kom le don nia atilet fe a ori chu ring lo hle ma se ropui nula mel thata nero moi takle omzenei takadar bukim tumrik ang mayangai thak nuam le fia ani thung mi thafa te helron he ropui nula mel tha hian muntlang kho mei thai zampui fapa hi an ina aron len masak ber chuma tangkhan zoltling vonnat an soi ang maina vei ngal bur mai khania muntlang lal fanu in ton leni tur thirin rin om takin alo nga rengani tile chulal fanu chu mingliana thin lunga lo leng bukrit ber ani ti chu han sengat sezong ril runale thin lung liamin arum vong nge yang le chun zom zel tur